Denny Cagur buka suara soal isu perceraian, itu berita hoaks beberapa waktu lalu. Heboh kabar hoaks yang menyebutkan rumah tangga pasangan Denny Cagur dan Shanty Denny bercerai. Kabar tidak benar itu mencuat setelah sebuah video beredar di sosial media yang diunggah oleh kanal YouTube Welove Princess. Dalam video tersebut tampak mengunggah ulang Instagram Story milik wanita yang akrab disapa Teh Shanty itu, yang memancing riuh yakni tulisan narasi yang disematkan dalam video, seolah menyebut Shanty dan Denny Cagur sudah bercerai. Hingga pergi membawa anak-anaknya kabur, resmi bercerai Teh Shanty ajak anaknya kabur tinggalin Denny Cagur, tulis narasi video tersebut. Menanggapi kabar itu, Denny Cagur akhirnya buka suara. Ia mengatakan kondisi rumah tangganya baik-baik saja, ia menyebut dirinya dan sang istri selalu berbahagia.